Ата журтдан багъалы не болур дунияда? Туугъан жерини, ёсген, жашагъан элин сюймеген хазна адам болмаз бизни арабызда. Аны юсюнден жазыучула, назмучула кёп китапла жазгъандыла, жырла этилгенди. Халкъыбызны эски эллери Къарт-Журт, Учкулан, Хурзукга башха жерледе жашагъан атала, анала келип, сабийлеге кеслерини туугъан журтларын кёргюзюп кетиучендиле. Бу сагъатда уа бютеу къралыбызда кибик бизни республиканы ичинде сабийлеге окъуу, билим берген школланы арасында Ата журтну сюерге, патриотлукъгъа юйретиу ишле барадыла. Мындан алда Къарт-Журт элини орта школунда аллай жарыкълыкъ ишге бардыкъ. Сабийле устазлары Хачилланы Тамараны башчылыгъы бла жырлайдыла, тепсейдиле, назмула айтадыла. Багъалы къонакъла, устазла, сабийле, бюгюннгю бизни мероприятиябыз «Минги тау бла бирге туугъан Къарачай, кёп къыйынлыкъ кёре келген Къарачай» деген темагъа аталады. Мени миллетим аллай миллетди, кийик тарпанны ат этген, алтын бюртюкню, артпан артюкню жигит нартлагъа хант этген. Мени миллетим аллай миллетди, тау маралладан акъ алгъан, гыппы бюртюкден жан дарман этген, анга шагъатды акъ айран. Мени миллетим аллай миллетди, Барлакъ тарында той этген, къая ташладан къала ишлеген, сослан ташладан юй этген. Мени миллетим аллай миллетди, халал къыйыны токъ этген, таш бла ургъанны аш бла уруп, къанлы жауланы шох этген. Мени миллетим аллай миллетди, журтун жауладан къоруучу, хоншу миллетле бла шохлукъ жюрютюп, керек кюн билек болуучу. Мени миллетим узакъ журтлада кёп къыйынлыкъла кёргенди, топуракъ къумдан къум шекер ишлеп, мырдыны мамукъ этгенди. Тыш жаулагъа да, ич жаулагъа да онг бермегенлей ёмюрю, къарачай миллет ёсюп барады, кесини сыйын кёлтюрюп. Бирликде тирилик дегенди къартча, къадама ташны салгъанда, къадау таш тепмез, артыкълыкъ жетмез. О, бирлеш, бирик, Къарачай! Антына тёре, журтуна ие, миллетим жашар абызырамай, элле жангырып, шахарла орналып, алгъа атлайды Къарачай. Ата журтха сюймекликни юлгюсюн кёргюзтген жигит жашларыбызны юсюнден айтылмай къалмайды. Школну ичинде аскерчиликни кенг залында къарт журт элден уллу Ата журт къазауатха кетип, андан къайтмай къалгъан жигитлени атлары тизгин болуп жазылгъанды. Аланы къатында суратлары бла Совет Союзну эмда Россияны жигитлери да салыннгандыла. Бизни халкъыбызны ичинден 11 адамгъа Россияны жигити деген ат берилгенди. Андан да кёпдю аланы тизимлери, алай а миллетибиз кёчгюнчюлюкде болгъаны бла берилмей къалгъанды кърал саугъала. Хар жыл сайын да элчиле сабийле бла биргелей эсгертмеге гопка хансла салгъанлай турадыла. Совет Союзну жигити, гвардиячы полковник Багъатырланы Харунну уа бюсту школну ичинде аскерчиликни залына салыныпды. Сабийле миллетибиз Азиягъа кёчюрюлюп, анда да 22 минг сабий къырылгъанындан, къыйналгъанларындан да назмуланы айтдыла. Не ётюрюк, не къызгъанчлыкъ, не зарлыкъ бир адамны бергесине туумайды. Биз аланы жашау чакъда табабыз, ол шарт бизни тынч жашаргъа къоймайды. Ары тюшген тылдан болуп жангыдан, жер ёзекде жангы кепге салыныр. Уллу Аллахны биз билмеген кючю бла ол кепледен жангы сурат алыныр. Ол тылданнга сен да, мен да къошуллукъ, ол чоюннга мен да, сен да тюшерик. Аз ёмюрню таза кёллю жашагъан, олду бизге насып юлюш тежерик. Накъут-налмаз бюртюкледен жыйылгъан ана тилим, намыс бла огъурлулукъдан согъулгъан ана тилим, алтын бла кюмюшден толгъан кюбюрден сыйлы ана тилим, Минги тауну этегине сау-эсен къайтхан ана тилими киши къызгъанмасын бизге. Жау жагъылгъанча жумушакъ тилим, туугъан кюнюмде туугъан саманнга, сени юсюнг бла дун-дунияны сынайма, санайма кесиме тангнга. Сенден сора да болурла тилле адам улу жашагъан жерде, анам деп да ауузуму ачып айтханма сенде биринчи кере. Бушууму толузу бла кёргюзюрге мадар берген тилим, къууанчымда къууандырып, къушча учургъан ана тилим. Киши къызгъанмасын бизге быллай онглу тилни. Аллах берген патчах тилим, сен сау болуп, ёлюм жокъду халкъыма. Бизни миллет миллетледен баш болсун, къытлыкъ деген жаман ауруу тас болсун, байлыкъ терен тамыр ийсин, жетек этсин, адеп, намыс, жорукъ-насып къанат герсин. Къартларыбыз узакъ ёмюрлю болсунла, тиширыула берекетли болсунла, жашларыбыз адеплиле болсунла, къызларыбыз келбетлиле болсунла. Атларыбыз Минги таудан къарасынла, къойларыбыз Парижледе танысынла, хантларыбыз бал бла жауча жашасынла, айран, кефир дун-дуниягъа жайылсынла. Сабан ызла алтын бюртюк битдирсинле, тепсилеге токълукъ азыкъ келтирсинле. Къарачайны къадау ташы къая болсун, Минги тау да журтубузгъа къала болсун. Жугъутурла къаяладан таймасынла, таудан таугъа чынды жолла тартылсынла, къонакъла да къууанч эте солусунла. Чагъыр боза, гаран азан, суу алышмакъ ойнасынла, чагъыр боза, кёмюк этип къайнасынла. Келин келип, тай хорала чабышсынла, къыз чыгъарып, къоючала союлсунла. Минги тауну тёппесине къуш къонгунчу, тамчы тама, ахмакъ къая къум болгъунчу, уллу Къобан къумгъан тенгли суу болгъунчу, ауруу, жарсыу сынамасын миллетим. Кийик кийим кийгинчинге аркъасына, къаплан къаптал къаплагъынчы баласына, жау жетгинчи жанкъылычны жаясына, Аллах бизни палахладан кер этсин. Жашауубуз мелхум болсун, мамур болсун, миллетиме тилегибиз къабыл болсун. Алгъыш жетсин, къаргъыш жетмесин, саулукъ бек болсун, къууанч кёп болсун. Школда сабийле хам юйлеринде эки кере ауузланадыла. Къарыусуз жашагъанла, неда ёксюз сабийле уа юч кере да ашайдыла. Заман жетгенлей, ала кирип, кеслери столлагъа шхуурланы салып, уллу-гитче да олтуруп ашайдыла. Сабийле быллай ишге ыразылыкъларын билдиредиле. Биз хар кюн сайын эки кере ашайбыз. Гулюзара Юсуповна бизге бек татлы ашарыкъ этип береди. Биз аны ючюн бек сюебиз. Хантюйню шапасы Къаракетлени Гулюзар сабийлеге кёпден бери шхуур этеди мында. Школда окъугъан сабийлеге кюн ортада ауузландырыргъа бек кереклиди. Аны себепли хар кюн сайын да аш бергенлей турабыз, дейди ол. Ма 25 жылны ичинде къолум бла тылы басып этип тургъанма, быйыл бир иги тестомешалка бергенди да районо, тылы басып, хазыр болуп, быйыл тынчыракъ ишлейме къалгъан жылладан эсе. Духовкабызда биширип, ма аламат печибиз шестикамфорный, аламат духовкасы, анда биширип, гыржын, сабийлеге сюйгенлерича бир алып ашайла. Бу меннге жетерикди, бу эки кусок сеннге боллукъ деп берген адетибиз жокъду. Хар ким къаллай бир ашай алса, аллай бир ашайдыла. Кюнюне эки кере ашатабыз. Къайдам. Ма бу ётмеклени бусагъатчыкъда биширип алгъанса? Хо, эрттенли биширип алгъанма, тамбла эрттенбла келселе, хазыр этип, тамбла эрттенблагъа ма быланы берип ашатырыкъма. Къайдам, андан сора да бачхабызда бек кёп зат ёсдюребиз. Парникде помидор, огурча да болады, жай салатлары да болады, зеленлери да болады. Бачхаларыбызда ма бу аламат къобусталаны ёсдюребиз. Ма бу къобустаны, сёз ючюн, 6 кило зат болур веси, алай бачхабызда ёсдюрюп, ма хантха къошуп, голубцы этебиз, борщ этебиз, салатла этип ашатабыз, тюрлю-тюрлю шхуурла этип хайырланабыз. Гардошубуз кесибиз битдиребиз, быхыны кесибиз битдиребиз. Артыгъын сатабыз, анга ун, шекер, аллай амалсыз затларыбызны алабыз. Кърал да болушады, совхоз да малла берип, кесдирип ашатады сабийлеге. Ма жангы жылгъа да эки мал берген элле да, ма ариу холодильникге жыйып, ма бусагъатдан ашата турабыз. Кюнюне эки кере ашатабыз сабийлеге. Эрттенбла молочныйлери бла чай, не кофе, компот, къайдам, бир третийлери. Кюн ортагъа не второй, не третий. Первый бла третий, не второй бла третий, эки шхуур болады. Первый, второй, третий тапмайбыз ашатыргъа алай кёп, но бир шхуурдан да тоялла, биз миллет алай юйреннгенди да, ол бир шхуурдан да тоялла. Жайгъа, сау болсунла, районо хар жыл сайын лагерни берелле бизге, летний оздоровительный лагерьлерибиз болуп, сабийле тамам ашап, ойнап, тоюп, прямо веслерине къошуп, веслерин чегип кирелле лагерьге келген кюнлеринде. Веслерине да къошуп, сабийле ёсген да этип, ол кёзюуге ростларына да къошуп, ма алай. Сау болсун къралыбыз, бек иги ачха выделять этеди лагерьлеге да. Ол заманда тамам ашап бошаялмай, сабийле артыкъ къалып, аллай бир шхуур болады, норманы берсек. Школну кесини котельнясы болгъаны себепли, жылыу берген системаны толусу бла хайырландыра, башы мыяла бла жабылгъан теплица къуралгъанды. Анда тахта кёгетлени ёсдюредиле. Помидор, огурча, дагъыда ала кибик башхаланы сабийле кеслери ёсдюрюп, ашха-суугъа да хайырландырадыла. Бизни школда сохтала бары да хакъсыз ашайдыла. Аны арасында ёксюз сабийлерибиз да барды. Алагъа да юч кере кърал болушлугъу бла ашатабыз. Ашамай кетген болмайды. Школну ичинде этилген шхуур Кулизар Абисуповнаны къолу бла этиледи. Ол бир 25 жылны бизни этген хантлары бла сейирсиндиргенлей турады. Кърал да болушлукъ этеди, миллетден родительледен да болушлукъ болгъаны да болады, совхозубуз да къарайды. Кесибиз башхаларыбызда битдирген кёгетни, алма болсун, гардош болсун, быхы болсун, къобуста болсун, аны да столубузгъа салынып, салат болсун, компот болсун, аны да сабийлерибиз, кесибиз ашарча болабыз. Родительлени ыразылыкълары уллуду, ыразылыкъларын билдиргенлей туралла, биз да анга къууанып ишлейбиз. Бери школгъа узакъ жерледен орналгъан тийреледен келедиле сабийле. Аны себепли алагъа деп районодан автобус берилгенди. Сабийле къыш да, жай да аны бла жюрюгенлей турадыла. Бу ишге атала, анала да бек ыразыдыла. Автобусну жюрютген Ёзденлени Назим 4 жылдан артыкъны ишлейди. Ол сабийлени къайсы, къалайдан минеригин да биледи. юч элни сабийин джыяма. Бир маршрутубуз 16 километр болады, бир маршрутубуз. Аны эртден бир, ингирде бир, кюнорта бир, юч рейс, юч маршрут этебиз кюнюне. Эртден бла не заманда келесиз? Эртден бла былайгъа 8:30-гъа былайгъа келебиз. Танг джары да бошамайды биз былайгъа келген сагъатда. Игиди сабийлеге, джаяу джюрюмейле. Былайгъа джаяу джюрюселе, уллу джолну джюрюрге керек болады. Машина болады, баш болады уллу джолда. Ол къыйынды уллу джолну келген сабийге. Сора суугъа? Сууукъ, къыш сууукъ болад, джай джангур болад, къоям, анга кёре. Автобусубуз кюн сайын джюрюгенлей турады. Бизни школда 23-чю январдан 23-чю февралгъа дери тинтиу ишле баралла. Ол Ата джурт къазауатда герой атлы болгъан адамларыбызны юсюнденди. Сохтала бла устазла ол затны юсюнден кёп тюрлю иш бардыргъанла. Биринчиси, суратха салгъан, экинчиси, аны юсюнден хапар джазгъан, ючюнчюсю, аны юсюнден къазауатны заманында къазауатха бармагъанлыкъгъа тиширыуларыбыз, башыбыз, ала бары да ишлеп, къазауатха болушлукъ этип тургъанла. Ала бла тюбешиу, андан сора къралда кърал сакълаучула, аскерчилерибиз бла тюбешиу, андан сора памятниклерибизни ариулау, анга венокла салыу, аллай ишлерибиз болгъанды. Бюгюн мероприятиябыз да аллай ишлени бириди. Ол ишле ол джигитлик этген адамлагъа юлгю болуп, бизни школну бошап кетген джаш тёлюге да юлгюлю болуп, миллетине да, кесине да, къралына да джарарча адамла чыгъар деп ышанабыз. Бизни халкъыбызны белгили уланы, миллетине тин, тил байлыгъын, культурасын кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан Алийланы Джашиулну Джашиумарны атын джюрютеди бу школ. Къарт-Джуртда биринчи школну да ол ачып, миллетни окъургъа, джазаргъа юретгенди. Бусагъатда сохтала алгъын джылладан эсе аз болгъандыла. Къарачай ёзенден кёп джаш адам юйдегиси бла кетеди. Алай а не мадар? Къарт-Джурт элден да джаш адамла иш излей, башха джерлеге атланадыла. Аны себепли сабийлени саны да азгъа бурулгъанды. Алай болса да, школда ишлеген устазла сохталагъа терен билим берир ючюн кюрешгенлей турадыла.